sindinaone anachezera kuona. Ndipo ine ndikangomva kuti kuli anthu ena osamva olouta alangiza motani oloutatani utatani koma anthu anabadwa osamva basi. Mmodzi mwa iwo ndi Lazarus Chakwera, ndi president womvetsa chisoni, president osamva amenenso ali ndi ma advisors osamva, onse ni nkhutukumve zokhazokha. Chifukwa mmene alili Malawi lero economically, mmene akuvutikira amalawi lero ndi njala, mmene akuvutikira ana asukulu lero, mmene zinthu zavutira muno Malawi ngakhale anthu okhala kunja, sinali nthawi yowola mchinantindi cha anthu monga mmene ndanenera dzulo kupita nacho kuunga in the name of politics, kungofuna kuwachita apizi anthu, kuwasangalasa anthu ochoka m'maregion osiyanasiyana, mafumu onse kuwatenga, anthu onse andale achipani kuwatenga, ena okuti alowa kumasintha chipani la Mulungu, angokhala la Mulungu lolemba lachiwiri uyo anyamuka akupita kuunga. Pena kumadaba kuti kodi anthu amene wawa afika pakanapo jambulisa ali mundegewa popeza chipanichi achilowa zulo. Sopano ndiye kuti ujeni yawo apangalitiro visa yawo aipangisa liti. Kumadaba kuti asa ndiye kuti dizijamanena kuti anaimba Malemu Lucius Banda kuti apawo ndi mizi yakachere amakumana pasi ndizoona eti. Kutele kwa anthu aja ankanama kuti aina ajali ndi kondwanina nkhumwa. Koma akumamenyaso kuma meeting ya usiku pasi ndi MCP. Ena aja ankanama kuti atali ndi mu DPP ku Eastern Region kukwa Msaka. Koma akumamenya mafilimuso pansi. Koma anthu andale mwandi wopya kopya ndaopa. Chifukwa ndi mmene akuyakira Malawi lero, ndalama zimene zijazo sizikanayerekeza kutuluka. Anayenera kuchita consider. Bambo wanzeru satenga ndalama kumaka mwera mowa, satenga ndalama ndikumaka enda ni mahule, satenga ndalama ndikumaka jera kanyenya. Bambo wanzeru amaona kaye kuti kodi pa nyumba panga pali bwanjire. Lero mmene akuvutikira Malawi leroli, sindi kukhulupirira kuti ndalama zimene zijazo zikanapita kunja, malo mogulira chimanga, malo mogulira mankhwala muzipatala, malo muonesesa kuti china chilichonse Malawi muno chikuyenda odale. Lero mukutenga ndalama. Ziko lokuti pakali panopala yamba pang'ono kumasunthira kuminzere ya mafuta. Ndikuti tu mafuta aja munkanama kuti mwalandira kunsanje aja. Lero ma filling station mumukuzaza kopya. Asogoleri onama. Sopano ngati akunama msogoleri akoti ndi president kumanama kuli bwanji ana amusimu. Ndizomvesa chisoni itu kwambiri. Mmene Malawi akuzunzikira even woloku immigration kumene. Kutero kwa anthu ena akuona ngati nkhani yaku immigration inatha. Anthu aku immigration ofuna mapassport akuzunzika kopya. Ndiponso passport yomwe ukayipeza kuti akakudindire pa boda kuti upite kunja, ukuyenera upereke ndalama za nkhani kupereka pa boda. Kodi Malawi azapumula liti? Malawi azaponda pati? Azapeza liti mtendere? Chifukwa uundu ukaidi sizikusiyana. Ukaidi kapena ukapolo sizikusiyana. Ineyo ndisindi kukhulupirira kuti zimene zindizoona. Muziko lokuti longokhala ndi mafias basi. So kairo wa Malawi anyake aziko alipe business as usual. Kumuona msogoleri akuphwanya malamulo, business as usual kumango muyang'ana. Kumuona msogoleri akupanga zinthu zosakhala bwino kumango muyang'ana. Kwaona asogoleri yakewo onse kumizi kwawo anthu awo akuzunzika kopya. Ndipo ngati kuli chigawo chimene anthu akuzunzika abale, inde Malawi muno muli mavuto, koma ngati kuli chigawo chimene anthu ache akuzunzika kopya ndi Central Region. Mukampezi munthu wakumuzi kweni ku Central Region akuzunzika. Tithokoze azimayi awawa kapena anthu ena a business amene amapita ndikumakabwereka minda kuti azilima kumeneko. Anthu akugonera madeya ku Central Region itu, kugonera madeya.
kukalima ganyo yolima kukapanga ganyo yolima kumunda ndikupasidwa deya kapena ndikupasidwa mabotolo amazi kapena ndikupasidwa chitenje. Zikulumvesa chisoni kwambiri kumuona munthu alibe chiyembekezo china chilichonse koma sogoleri aja angonjoya today here tomorrow there kuposaso kampani ya siku transport. Nizomvesa chisoni, ine nimamva chisoni koopsa posa chedwa pompano ine yomwe aona masiku awiri apitawo a Malawi mwachiona chikalata cha appointment kunena kuti President Chakwera wasankha ambassador opita ku Zimbabwe. Ndiye ndikufuna muziwe chifukwa ine nimangoululapo chilungamo ambassador amene akupita ku Zimbabwe ujayo akafikira pa mavuto ngatiso mwina boma lisanapange madiru ena. Chifukwa ambassador amene anali ku Zimbabweko anatumizidwa ndipo anakakhala PS ku Ministry of Foreign Affairs kuno ku Malawi atachoka atasemphana ndi dziko la Zimbabwe. Koma pochoka kumeneko ambassador ameneyo anatenga china chilichonse cha ku office, anatenga china chilichonse cha nyumba, ndalama mwina zopitirira 200 million Malawi kwacha. Anatengatu abale akati maskirini anatenga, malaputopu adatenga, masofa adatenga, mabedi adatenga, makatani adatenga, ziwiya zonse za ku kitchen anatenga. Zinthu zimene zozo ndi zaboma tu. Koma akujene ambassador ameneyo adamuchosa kuchokera ku Zimbabwe kubwera kuno ku Malawi, koma atatenga katundu wa boma. Koma osamfusa, osamuitanira ku koti, osamuitanira ku polisi kuti bwanji kwamfusa kuti bwanji watenga katundu amene kuchokera ku Zimbabwe. Lero munthu ujayo waononga ku Zimbabwe kuja akunyamukanso ndikukampasa udindo waukulu ku Ministry of Foreign Affairs. Sopano kumafusa kuti sopano popeza ku Zimbabwe ko amene akupita koyo akuyenera kuti akapeze nyumba mwache muli well furnished, furniture ilimo, za ku kitchen zilimo, mabedi alimo, zofunda zilimo, china chilichonse amene imayenera ikhalire nyumba ya ambassador. Ku ofesiso akuyenera akapeze chimozimozi, koma ndiye kuti boma likuyenera so lipange madiru ena liononge ndalama over 300 million, mwinaso half a billion, kuti munthu amene ndi family yake apite akapeze furniture. Zoona munthu ungatenge foloko kuitenga foloko mafoloko akupezeka kumsika waku Lilongweko kapena nsika ya Limbi Blantyre kapena kunzuzu, munthu ukatenge nditu screen ya nchombo mwinaso ndi ya nchombo kaya kapena kukaitenga kuchokera ku Zimbabwe londo naye kunoko ku Malawi, koma munthu osafusidwa. Ziko lanthu okuba, asogoleri wokuba, asogoleri chimene akuziwa basi ndi madiru basi, palibepo chimene akupanga ndicho linga kuti at least Amalawi amve kukoma. Ndikumva chisoni kuli azimayi ambiri amene azimuna awo anamwalira azimuna awo asanalandire pakana lero li pension yawo sanalandire, ana akulephera kupita ku skulu. Koma boma lili vyende inu tatengani ndalama zimwe apase ana anyake. Azimayi pakali panopo ena anasiya katundu, inu ndimakumbukira wame wina anasiya katundu wake kudowa kumponera kuchoka kondi ana ulendo kumuzi kwawo kuti akangopeza mtendere, chifukwa ngakhale uloya pa 14 ijayo si kubwera. Koma akamapanga pa TV pa MBC mene akulankhulira ndiye ngati kapena zinthu zili bwino. Koma ayi ndithu kodi Malawi imakamaka ife tinalozedwa ndi ndani? Anatilozayo ndi ndani ku Malawi kunoko? Zoona mene Amalawi yakuzunzikira inu mukatenge ndalama zonse. Ndiye mene wachoka mpachatu na maenda akachoka ku Malawi kuno kumachitika zinthu zoopsa. Ndiye Amalawi mukonzekere. Sindikudziwa kuti kodi ati azabwereyo ndi ndani? Ati azabwere ndi ndani kuti azapulumuse Malawi ino? Chifukwa andale onse akupanga chimozimozi pano pamene tilili pano ngati tili tonse mundende ndi atiyikiramo mkango ndi kambuku kunena kuti musange chimene chiti chikudyeni bwino. Ndiye situation ya muno Malawi tu.
situation yathu ndionena kuti atili mundende tonse ndiye mundende muja mabwera kambuku ndi mkango ndiye akunena kuti ife tikufuna tikupheni ndiye aliyense asankhe chimene chiti chimphe bwinotu chifukwa tikaona atsogoleri athuwa ndiye ndi chimozimozi isotu komano uyu aliwesi kwambiri chifukwa mwina ena umbuyo mwakati akalangizidwa amamva koma uyu ndiye aliwesi walitenga boma lingati dimba la amayi yache kuwatenga anthu kumanyamula anthu kukasiya ulendo nawo kusonkhano kungwenya kujako matraki 41 amene anachokera ku Nchinji, anachokera ku Kasungu, anachokera ku Dowa, anachokera ku Salima. MP wina aliyense amabweresa anthu kumene kujako ena matraki 55 ndalama zaphweka ku Malawi kunoko koma kuwaona anthu amene akuzunzikira amene anthu akuzunzikira ndipo ku Malawi kuno kulibe kuti ati uyu akugwira ntchito kapena uyu amakhala momuno kapena uyu ndi wakunja Malawi akuzunzika kopya lero basi anthu ena ache basi azatenge basi ongofuna kusangalasa miyoyo yawo ndiye basi kumamuyimbira mmanja chakwera delivers ana fiti ana satana ana anthu ouluka mene anthu akuzunzikira munomo Malawi umuntu ungamaka muchemerere chakwera kuti ati chakwera delivers ndipo inuyo mukanakhala anzeru mukanamulangiza president yanuyo asaimeso chifukwa wafikisa Malawi pokudya chiteze kwina kundiye kuti ngati anthu akudya chiteze akachoka pa chiteze azidya tudoti kuli umphawi tapitani mu Central Region muno muyende abale muupange kafukufuku muone anthu mene akuzunzikira ku Salima muone anthu mene akuzunzikira ku Dowa muone anthu mene akuzunzikira ku Kasungu ku Mchinji kudeza koma ino ena ndi aja kudeza akukana kupereka ngongole za nifi lero ngongole za nifi zija boma likupereka kwa anthu akunja musalima mukumapanga mafakitale yawo munthu wokuti ndi Burundi wangobwera kunoko wakunja lero mungutenga ngongole ya nifija kuwapasa anthu akunja Malawi weni amene akuyenera kuti akhale beneficiary ndiye kumamuuza zinthu 21 ukabwerese chakuti upite kumanda kwa abambo ako ukatenge mtembo amene yeni mtanda uja ati uone ndi kuti iwe ndi wakongo Malawi alibe ufulu muziko lawo koma anthu obwera kaye amwenye ena ndi alipo yabwino koma pali amwenye akuzunza Malawi kopya amwenye kumafika pomenya kumamenya anthu munzuzumu muli mwenye wina kumafika size yomenya anthu amwenye kumapasa anthu 2000 pa wiki basi 4 weeks ati amene ni malipiro wako kuwaona amene amayang'anira nkhani za leba palibe chimene akuchita maestate atcholo ni mulanje amene ali malowa amakolo athu anthu akuzunzika kopya pakali pano pa maestate munabwera Malawi ena afiti amene akupangisa kuti azungu awo asamalembe anthu ntchito koma azipasa ganyo ndipo azungu ndi anthu abwino amati akabwera muziko muno amayika salary yabwino koma boma limakaniza kunena kuti musampase munthu amene salary imene kuma estate ku anthu ndi agalu ndi anyani koma lilipo siku ine ndimatha kuliona siku limene tizazuka tcholo ni mulanje tizazuka kuwaona anthu amene anapita kutheba abale akuzunzika kopya koma ndalama ndi zawo ndalama Mungu abera aboma kumangoja mukapita kuja ku Ministry of Labor kumene kumabwera so department imene imabwera so jeni ndalama zochokera ku Zimbabwe Mungu zija ndalama zija kumango apasa azimayi matenda m'maofesi nderero tu wanuyo wanyamuka nzanuyo wanyamuka wapita kuunga molawira mokhala ngatiso akuthawa kusiya mavuto kumbuyo kuno ku Malawi kuno mavuto azaoneni koma siku lina kuzacha Bon Calendar the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village T.A. Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.